Tüccar Melik geldi, sizle görüşmek ister. Buyursun gelsin. Yasin sana, size beni soruşturup bulduracak kadar mühim olan nedir? Osman Bey'im, sizin isteğiniz üzere güvenlik teminatınızla buyruğunuza itimat ettik, kervan getirdik. Elbet söz verdik. Lakin benim sözümden ne diye kuşku edersiniz? Estağfurullah beyim. Lakin her geçen vakit bizim ziyanımızı artırmaktan başka bir işe yaramaz. Bizi bağışlayın beyim. Her diyarda kervan yürütmüşlüğümüz vardır. Yeryüzünde haydut tükenmez elbet. Lakin Germiyanoğlu ülkesinde, Çobanoğulları ülkesinde dahi her yerde ziyanımız kurulan mahkemelerle karşılandı beyim. Benim adaletimden sizi kuşkuya düşüren kimdir? Estağfurullah beyim. Haşa. O vakit arzunuz nedir? Biz buna bir mahkeme karar versin isteriz beyim. Lakin çok iyi biliriz ki hükmü siz kendiniz verirsiniz. Lakin bir mahkemeniz, kadınız yoktur. Demek bir mahkeme istersiniz. Madem ki beni mahkemeye vermek istersiniz. Madem ki benim adaletimin geç tecelli edeceğini düşünürsünüz. O vakit istediğiniz gibi olsun. Bu mahkemenin kadısı Şeyh Edebalı'dır. Eyvallah beyim. Eyvallah. Müsaadenle. Beyim, Cumhuriyetçi Tekfur Nikolay gitti. Hindi Söğüt'e gelmektedir. अबे ये इसमें फोन किया रमी आया नहीं कौन मेरा दोस्त है कौन